Car tu juges le monde avec justice. Tous les peuples battez les mains, acclamez Dieu en éclats de joie. Alléluia. L'auteur a donné son produit, et Dieu, notre Dieu, nous bénit. Que Dieu nous bénisse et qu'il soit craint de tous les lointains de la terre. Tous les peuples battez les mains, acclamez Dieu en éclats de joie. Alléluia. À toi, Dieu, la louange des peuples, unanime la louange des peuples. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Tous les peuples battez les mains, acclamez Dieu en éclats de joie. Alléluia. Hymne de Saint Grégoire, page 24. Jésus, fils de l'homme à cause d'Adam, et de la Vierge Marie dont tu descends. Tu es Christ en raison de ta divinité, qui est l'onction de ton humanité. Tu es aussi la brebis, car tu es toi-même la victime. Tu es l'agneau comme victime sans défaut, grand prêtre, car tu offres ton sacrifice. Tu es prêtre selon Melchisédek, sans mère dans le ciel, sans père sur la terre. Tu es roi de Salem, prince de la paix. Tu es roi de justice, conseiller merveilleux. Jésus-Christ, hier, aujourd'hui et toujours, le même dans ton corps et dans ton esprit. Toi qui es le Fils éternellement, au siècle des siècles. Amen. Psaume 7. Je suis la voie, la vérité et la vie, et nul ne vient au Père que par moi. Je suis la voie, la vérité et la vie, et nul ne vient au Père que par moi. Seigneur mon Dieu, en toi j'ai mon abri, sauve-moi du persécuteur, délivre-moi. Qu'il n'emporte comme un lion mon âme, lui qui arrache et personne qui délivre. Seigneur mon Dieu, si la fraude est sur mes mains, si j'ai rendu le mal à mon bienfaiteur, épargnez un juste oppresseur, que l'ennemi me poursuive et m'atteigne. Il écrase ma vie contre terre et relègue mes entrailles dans la poussière.
Lève-toi, Seigneur, dans ta colère, réveille-toi, mon Dieu. Fais fond aux excès de mes oppresseurs, toi qui veux le jugement. Que l'assemblée des nations t'environne, reviens au-dessus d'elle. Le Seigneur est l'arbitre des peuples, il veut la justice. Juge-moi, Seigneur, selon ta justice et selon mon innocence. Mets fin à la malice des impies, confirme le juste. Toi qui sondes les cœurs et les reins, Dieu le juste. Le bouclier qui me couvre, c'est Dieu, le sauveur des cœurs droits. Dieu le juste juge non à la colère, mais Dieu en tout temps irritable pour celui qui ne revient. Que l'ennemi affûte son épée, qu'il bande son arc et la prête. C'est pour lui qu'il apprête ses engins et fait de ses flèches des brandons. Voici qu'il a conçu la misère, en mal de vie s'il enfante le mécompte. Il ouvre une fosse et la creuse, il tombera dans le trou qu'il a fait. Sa peine reviendra sur sa tête, sa violence lui retombera sur le crâne. Je rends grâce au Seigneur pour sa justice, je joue pour le nom du Très-Haut. Rends gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Je suis la voie, la vérité, la vie, et nul ne vient au Père que par moi. Psaume 24. Vers toi, Seigneur, j'élève mon âme, vers toi, mon Dieu. En toi j'ai foi que je n'ai point honte, que l'ennemi ne se moque pas de moi. Ô qui essaie en toi point de honte, mais honte qui trahit sans raison. Fais-moi connaître, Seigneur, tes voies, mon Dieu, enseigne-moi tes sentiers. Dirige-moi dans ta vérité, enseigne-moi, c'est toi le Dieu de mon salut. En toi tout le jour j'espère, en raison de ta bonté, Seigneur. Souviens-toi de ta tendresse, Seigneur, de ton amour, car ils sont de toujours. Ne te souviens pas des égarements de ma jeunesse, mais de moi en ton amour, souviens-toi. Droiture et bonté que le Seigneur, lui qui remet dans la voie les égarés. Il dirige les humbles dans la justice, qui enseigne aux malheureux sa voie. Tous ses chemins sont amour et vérité, pour qui garde son alliance et ses préceptes. À cause de ton nom, Seigneur, pardonne mes torts, car ils sont grands. Est-il un homme qui craigne le Seigneur? Il le remet dans la voie qu'il faut prendre. Son âme séjournera dans le bonheur, sa lignée possédera la terre. Le secret de Dieu est pour ceux qui le craignent, son alliance pour qu'ils aient la connaissance. Mes yeux sont fixés sur le Seigneur, car il tire mes pieds du filet. Tourne-toi vers moi, pitié pour moi, solitaire et malheureux que je suis.
Desserre l'angoisse de mon cœur, hors de mes tourments, tire-moi. Vois mon malheur et ma peine, efface tous mes égarements. Vois mes ennemis qui foisonnent, de quelle haine violente ils me haïssent. Garde mon âme, délivre-moi, point de honte pour moi, tu es mon abri. Innocence et droiture me protègent, j'espère en toi, Seigneur. Rachète Israël, oh Dieu, rachète-le de toutes ses angoisses. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Je suis la voie, la vérité et la vie, et nul ne vient au Père que par moi. Cantique de Jérémie 2, page 309. Ainsi parle le Seigneur, je me rappelle l'affection de ta jeunesse, l'amour de tes fiançailles. Tu me suivais au désert, sur une terre qui n'est pas ensemencée. Israël était à moi, parole du Seigneur. En quoi vos pères m'ont-ils trouvé déloyal pour s'être éloignés de moi? À la poursuite de la vanité, ils sont devenus vanité, au lieu de chercher ma face. Moi qui les fis monter du pays d'Égypte et les dirigeais dans le désert, À travers une terre aride et ruinée, terre de sécheresse et de mort, terre que nul homme ne parcourt, où nul être humain ne se fixe. je vous menais dans un pays plantureux pour vous rassasier du fruit de ses biens. Mais à peine installé, vous avez souillé mon pays, changé mon héritage en lieu abominable. Les prêtres ne m'ont pas cherché, ils n'ont pas connu ma loi. Les pasteurs se sont révoltés contre moi, les prophètes ont suivi des dieux impuissants. C'est un double méfait que mon peuple a commis. Ils m'ont abandonné, moi, la source d'eau vive. Pour se creuser des citernes, citernes lézardées qui ne tiennent pas l'eau. Mon peuple a échangé sa gloire contre le néant. Ô Israël, comprends et vois combien il est amer d'abandonner le Seigneur ton Dieu. Rendons gloire à l'être tout-puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Psaume 96. Jubilate Deum, jubilate omnistera, jubilate Deum. Dieu règne, exulte la terre, que jubilent les îles nombreuses. Ténèbres et nuées l'entourent, justice et droit sont l'assise de son trône. Un feu devant lui s'avance et dévore alentour ses rivaux. Ses éclairs illuminent le monde, la terre voit et chavire. Les
montagnes fondent comme cire devant le Maître de toute la terre. Les cieux proclament sa justice et tous les peuples voient sa gloire. Honte aux servants des idoles et qui se vantent de vanité. Prosternez-vous devant lui tous les anges, Sion entend et jubile. Les filles de Juda exultent en raison de tes jugements, Seigneur. Toi, tu es Seigneur, très haut sur toute la terre. Surpassant de beaucoup tous les anges, Dieu aime qui déteste le mal. Il garde les âmes des siens et de la main des impies les délivre. Sa lumière se lève pour le juste et pour l'homme au cœur droit la joie. Juste jubilé dans le Seigneur, louez sa mémoire de sainteté. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Jubilate Deo, jubilate omnis terra, jubilate Deo. De saint Athanase, au IVe siècle, le Christ, sagesse du Père. La sagesse personnelle de Dieu, son Fils unique, est créatrice et réalisatrice de toutes choses. En effet, dit le psaume, « Tu as tout fait avec sagesse, la terre est pleine de tes créatures. » Afin que les créatures non seulement existent, mais existent bien, Dieu a décidé que sa propre sagesse descendrait vers les créatures afin d'imprimer en toutes et en chacune une certaine empreinte et représentation de son image. Ainsi, serait-il évident qu'elles ont été créées avec sagesse et qu'elles sont des œuvres dignes de Dieu. De même que notre Verbe humain est l'image de ce Verbe qui est le Fils de Dieu, ainsi notre sagesse est, elle aussi, l'image de ce Verbe qui est la sagesse en personne. Parce que nous possédons en elle la capacité de connaître et de penser, nous devenons capables d'accueillir la sagesse créatrice et par elle, nous pouvons connaître son Père. Car celui qui a le Fils a aussi le Père. Et encore, celui qui m'accueille accueille celui qui m'a envoyé. Parce que l'empreinte de cette sagesse existe en nous et en toutes ses œuvres, il est tout à fait juste que la sagesse véritable et créatrice, appliquant à elle-même ce qui concerne son empreinte, dise « Le Seigneur m'a créé en vue de ses œuvres ». Puisque le monde, par le moyen de la sagesse, n'a pas reconnu Dieu dans la sagesse de Dieu, c'est par la folie de la prédication que Dieu a jugé bon de sauver ceux qui croient. Désormais, Dieu ne veut plus, comme dans les temps primitifs, être connu par l'image et l'ombre de la sagesse. Il a voulu que la véritable sagesse en personne prenne chair, devienne homme, subisse la mort de la croix, afin qu'à l'avenir, tous les croyants puissent être sauvés par la foi en cette sagesse incarnée.
grâce de Dieu se révèle juste auprès de tous ses enfants. Alléluia, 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 Alléluia. Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Évangile de Jésus-Christ selon saint Luc. Gloire à toi, Seigneur. En ce temps-là, Jésus disait à la foule, « À qui donc vais-je comparer les gens de cette génération? À qui ressemblent-ils? Ils ressemblent à des gamins assis sur la place qui s'interpellent en disant « Nous avons joué de la flûte et vous n'avez pas dansé. Nous avons chanté des lamentations et vous n'avez pas pleuré. » Jean le Baptiste est venu en effet. Il ne mange pas de pain, il ne boit pas de vin et vous dites « C'est un possédé. » Le Fils de l'homme est venu, il mange et il boit et vous dites « Voilà un glouton et un ivrogne, un ami des publicains et des pécheurs. » Mais par tous ces enfants, la sagesse de Dieu a été reconnue juste. Acclamons la parole de Dieu. Louange à toi, Seigneur Jésus. Bénisse le Seigneur Dieu d'Israël. Il visite et rachète son peuple. Il nous suscite de force le salut dans la maison de David son serviteur. Comme il a dit par la bouche des saints, seul autrefois ses prophètes. Celui qui nous arrache à l'oppresseur, aux mains de tous nos ennemis. Amour qu'il scellait avec nos pères, et souvenir de son alliance sainte. Serment juré à notre Père Abraham, de nous donner qu'affranchis de la crainte et délivrer des mains de l'oppresseur. Nous le servions en justice et sainteté, devant sa face tout au long de nos jours. Et toi, petit enfant, qu'on nommera prophète du Très-Haut, tu marcheras devant la face du Seigneur pour préparer ses chemins. Tu annonceras à son peuple le salut en rémission de ses péchés. Par l'amour du cœur de notre Dieu, soleil levant qui vient nous visiter. Lumière d'en haut sur ceux de la ténèbre qui gisent dans l'ombre de la mort. Et guide pour nos pas au chemin de la paix. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Ô Dieu saint, ô Dieu fort, saint immortel, prends pitié de nous. Toi qui nous as promis de contempler ta face
Fils Jésus et l'Esprit qu'il nous a donné, et hier, aujourd'hui, et pour l'éternité. Père, nous, tes enfants, tu fais de nous des porteurs de ta sagesse dans le monde. Nous te magnifions. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal. Car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire pour les siècles des siècles. Seigneur, tu as donné à ton peuple, dans les saints Corneille et Cyprien, des pasteurs dévoués et d'invincibles martyrs. À leur prière, fortifie notre courage et notre foi, et accorde-nous de travailler avec empressement pour l'unité de l'Église. Par Jésus-Christ, ton Fils unique, notre Seigneur et notre Dieu, qui vit et règne avec toi dans l'unité de l'Esprit Saint, un seul Dieu, pour les siècles des siècles. Amen. Que s'avancent à présent ceux qui se préparent à partir en pèlerinage. Que le Seigneur nous bénisse et nous garde. Que le Seigneur nous découvre sa face et nous donne sa paix. Que le Seigneur nous bénisse et nous garde. Que le Seigneur nous découvre sa face et nous donne sa paix. Au moment de partir en pèlerinage à Saint-Jacques-de-Compostelle, Delphine et Franck, rappelez-vous comment vous en êtes venus à l'entreprendre. Les lieux que vous désirez visiter sont témoins de la piété du peuple de Dieu qui s'y presse pour en revenir avec plus de courage, pour vivre d'une vie chrétienne et pour accomplir de grands cœurs des actes de charité. Mais vous devez aussi, vous, pèlerins, apporter quelque chose aux fidèles qui habitent là-bas. L'exemple de votre foi, de votre espérance, de votre charité, pour l'édification mutuelle de tous les gens du pays et ceux qui s'y passent. Accueillez à présent la bénédiction du Seigneur. Dieu Tout-Puissant, tu ne cesses de montrer ta bonté à ceux qui t'aiment et tu te laisses trouver par ceux qui te cherchent. Sois favorable à tes serviteurs qui partent en pèlerinage et dirigent leur chemin selon ta volonté. Sois pour eux un ombrage, une lumière dans l'obscurité de la nuit, un soulagement dans la fatigue, afin qu'ils parviennent heureusement sous ta garde au terme de leur route. Par Jésus le Christ, notre Seigneur. Amen. Recevez maintenant la parole de Dieu, que la parole de Dieu vous accompagne tout au long de votre route, qu'elle éclaire votre chemin. Allez dans la paix du Seigneur. Va tranquille et en paix. Car tu as
bénissons le Seigneur. Nous rendons grâce